من عباد الله الصالحين، من أهل العلم والعرفان، من أهل الكرامة والاستقامة في الدين والدنيا والآخرة، وأن الله يرزقنا الجميع حسن الخاتمة بلا إله إلا الله مع اللطف والعافية على هذه النية ولكل نية صالحة وعلى كل ما نوى به أسلافنا الصالحون وأجدادنا الصالحون بسر النبي وبسر آل النبي وبسر وبحق كرامة سورة الفاتحة وإلى حضرة النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. إياه نعبد وإياه نستعين على أمور الدنيا والدين. أشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين. وأشهد أن سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء والمرسلين. اللهم فصل وسلم وكرم وعظم وبارك على سيدنا ومولانا محمد إمام المتقين وعلى آله وأصحابه أجمعين الطاهرين إلى يوم الدين. أما بعد. محمد بشر لا كالبشر بل هو ياقوت بين الحجر. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. أنا بجاه رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. سبحان الله وبحمده. Para habaib, para syaraif, para alim ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat yang sama-sama kita muliakan dan kita hormati, jamaah salat subuh Masjid Babur Rahmah rahimakumullah wa hafizakumullah. Kita bersyukur kepada Allah atas nikmat karunia ini, di mana semua kita pada pagi hari ini sudah kelihatan kelelahan. Tetapi percayalah bahwa kita ini sudah masuk ke dalam fase itqun minan nar. Masuk ke dalam ruang di mana ruang yang kita masuki ini adalah janjinya Rasul adalah orang-orang yang bakal merdeka dari api neraka. Mudah-mudahan semua kita tertulis menjadi hamba Allah yang merdeka dari api neraka. Karena Ramadan ini satu pendapat adalah qalbus sanah. Bulan Ramadan ini adalah hatinya tahun. Wa in saluhat, jika hati tahun ini baik, saluhat sairus sanah. Wa in fasadat, fasadat sairus sanah. Ini bulan Ramadan ini kayak batang tubuh kita, ada hati di dalamnya. Satu pendapat maknanya itu adalah jantung. Dan itu berbentuk huruf H. Nah, makanya ada zikir jantung itu hu, hu. Nah, apabila baik bulan Ramadan ini, maka baik setahunan akan datang. Bila buruk bulan Ramadan ini, maka linyak setahunan. Jadi bilanya mangantuk sebulanan ini, pacangan satahunan liut. Pokoknya ini penentuan bulan Ramadan. Nah, kita bersyukur kepada Allah karena kita jadi pemain, bukan jadi penonton. Ini alhamdulillah ini. Jangan jadi penonton ya, nang baruku di perundaan tuh. Oh, ini walaupun misalnya jadi pemain, figuran pemain jua ngarannya. Nah, mudahan kita dapat rahmat Allah berataan. Ini kita masuk ke dalam at-targhib fi qiyamil lail wad du'a wal istighfar fi. Motivasi di dalam qiyamul lail, berdoa dan beristighfar di tengah malam. Jadi minimal kayaknya kita di bulan Ramadan ini dan di malam-malam tengah malam selain bulan Ramadan, bangun itu minimal duduk. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Itu minimal. Supaya kita masuk ke dalam ayat Al-Quran, di ayat lain, wabil ashari hum yastaghfirun. Minimal. Apalagi ditambah pulang baangkat tangan. Amin, amin. Jangan kanyaringan pang. Kalau pina nang manyiwa di sebelah rumah ngaran din Amin. Datang ini si membawa minyak kayu putih, dikira sidin bakiau sakit parut. Kenapa? Karena hiruk pikuk di tengah malam waktu sahur itu orang-orang salih bermunajat kepada Allah. Minimal kita umpat maaminakan. Itu biar guring lagi, subuh malandau, kada pintar sekali ini. Nah, ini tengah malam. Masya Allah. Nah, kita langsung aja nah. Kena mau ini nah. Qala Allahu Ta'ala, Allah berfirman, "Wa minal laili fasjud lahu wasabbihhu lailan tawila." Yang artinya surah Al-Insan ayat 26, wallahu a'lam, "Wa minal laili fasjud lahu." Setengah daripada malam. Nah, ini amunnya kita membaca terjemahnya aja atau paham lugat aja, tersalah ini. Makanya Quran ini kita perlu tafsir. Apa wa minal laili fasjud lahu di sini? Setengah dari malam hendaklah engkau sujud lahu, lahu minal lail, dari sepotong malam ini. Tafsirnya menjelaskan yakni al-maghrib wal isya. Nah, jadi bila kita ini sudah bamagrib dan baisya, kita termasuk dalam ayat Quran ini dah. Bamagrib lawan baisya. Kemudian sambungannya wasabbihhu lailan tawila. Apa wasabbihhu lailan tawila tafsirnya? Salli salatat tatawu'i fi lailin tawilin. Maka hendaklah engkau sembahyang sunat di malam-malam yang panjang. Jangan memaknai betasbih. Nah, jadi amunnya kawa sudah kita bamagrib, sudah kawa baisya, nah malam itu pulang amun kawa sambahyang sunat. Nang kaya pian malam tadi tu nah, ciri malawan. Oh, sambahyang tasbih, ya Allah toh. Oh, imamnya capat. Imam nang bertanggung jawab. Sadang makmum mencacapati tatap kulihan tujuh, subhanallah, alhamdulillahnya. Apabila imam ini menuntungakan 15 nih tuh, lawan 10, dicapati pulang, tatap taburi 76, 76. Jadi kaya apa imam ini? Kaya apa kah ini? Santai aja pang. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah. Supaya makmum puas, imam senang. Nah, sembahyang tasbih. Dan kita dapat rahmatnya Allah. Di dalam ayat Al-Quran yang lain lah. Nah, iya, mulai pulang tuh simpang nih. Ada. Kalau bapak jar pian, ulun lihat jua sama aja jua ini. Allah. Di dalam ayat Al-Quran yang lain di surah Fatir. Nah, coba kaina pian buka pang surah Fatir. Lain patir nang gadaguman itu guntur, lain nih Fatir. Ini Fatir ini di malam ke-23 udah, karena sesudahnya itu surah Yasin. Ada tiga di dalam surah Al-Fatir ayat 29. Ayat 29. Ini ada tiga amalan nang dinyatakan oleh Quran. Tiga amalan ini kada akan pernah bangkrut, apalagi rugi. Jadi amalan nang kada babangkrutan, nang kada pernah disentuh oleh kerugian. Ini tiga amalan. Ujar Quran. Ini harus ada nih kita, karena kita ini pada hakikatnya bisnis. Bisnis. Harus ada nang dijajaakan lawan Tuhan ini. Dan bila pian manggawi ini, manggawi ini, maka pian kada akan pernah bangkrut dunia dan akhirat. Kalau kita minggu tadi, setengah bulan yang lalu kan, kita sudah membicarakan puasa ayyamul bid. Ya kalo tah? 13, 14, 15. Sama lawan puasa sabulanan itu tuh. Sama. Karena secara di atas kertas, satu dibalas 10. 3 kali 10, 3, sabulan 30 hari. Maka ayyamul bid artinya hari putih. Makanya bilanya orang itu puasa ayyamul bid rutin, model kaya humas jua. Model beumur dah, tapi pelit orang kaya umur 14 saja. Ini pokoknya padahal umur sidin 50 dah. Tapi ujar orang, "Kaya pian tuh," jar, "hanyar kelas 2 SMA ulun lihat," jar. Nah, ini. Kada bakacamata tuh lagi, apalagi bakacamata. Artinya bakacamata hirang. Udah nang kaya nang di pantai itu nah. Ayyamul bid. Makanya kanapa jadi urang nang puasa anam, nah tasimpang pulang nah. Kanapa jadi puasa anam itu ujar Nabi sama, fakaannama shamad dahra kullah, sama kaya puasa satahunan. Kanapa? Karena secara rata-rata dulu satu dibalas 10. Puasa Ramadan itu 30 hari kita anggap, walau ini kayaknya kurang. 30 hari. Nah, 10 kali 30, 300 ditambah 60, karena 6 hari tadi, 6 kali 10, 60, 360. Sedangkan setahun 360. Nah, itu pang. Ini matematikanya nih. Matematikanya. Bukan udah gampang biar luar biasa ini. Nah, ini ada tadi ayat Quran tadi. Allah berfirman, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Innalladzina yatluna kitaballah." Orang-orang nang senang hobinya cilai nih membaca Quran. Satu nih amalannya. Baca Quran. Ya bulan Ramadan nih. Mestinya jangan bulan Ramadan aja kena. Dilanjutakan nih, nek. Nah, sabalah gabar kah Quran. Atau qul huwallahu ahad kah semalam tuh. 100 kali Quran jua tuh. Innalladzina yatluna kitaballah, satu. Nang kedua, wa aqamus shalah. Sambahyang wajib, sambahyang sunat. Nang ketiga apa? Nah, wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyah. Senang impak. Sirran wa alaniyah, tafsirnya adalah zakat wajib dan nang membuat cilingan ini tadi. Nah, senang. Jadi tiga hal nih, jangan kada bebangkrutan. Yarjuna tijaratan lan tabur. Tuh sambungannya. Mereka ini mengharapkan perniagaan, bisnis, lan tabur, nang tidak akan pernah bangkrut. Jadi amun manusia-manusia nang kada handak disentuh oleh kebangkrutan dalam hidup, dunia dan akhirat, lakukan tiga hal ini. Baca Quran, sembahyang, sedekah. Jadi kenapa kita nih bangkrut? Ajin nih. Nang tiga nih parai. Ini Quran nih harga mati. Maka hujung-hujungnya itu nah napa? Ujar Al-Quran lagi sambungan nang ayat sambungannya nih. Nah, ayat sambungannya, wa yazidahum min fadlih. Ditambahi Tuhan pulang karunia-Nya ini. Sebelumnya liyuwaffahum, apa, liyuwaffiyahum ujurahum. Sebelumnya supaya Kami sempurnakan pahalanya. Jadi orang-orang nang senang mengaji, orang-orang nang sembahyang sunat senang, orang-orang nang katuju baimpak, bersedekah, ini Allah akan sempurnakan pahalanya, bahkan bebonus, wa yazidahum min fadlih, innahu ghafurun syakur, karena Allah itu Maha Pengampun. Orang nang betiga nang ini akan selalu dapat ampunan Allah dan syakur, Allah akan berterima kasih. Masya Allah. Lawan siapa Tuhan berterima kasih? Lawan siapa Tuhan mencurahkan ampunannya yang pasti? Lawan kelompok tiga orang ini. Senang membaca Quran, senang sembahyang sunat, dan senang infak. Dan Allah beri rahmat kita berataan. Nah, pilih aja salah satu nang tiga nih, nah mana nang sanggup? Aku jua kada sanggup ketiganya, kaina dulu, mudahan sanggup. Nah, kita terusakan pulang ke sini nah. Isra sudah. Wah, nah. Ayo nah kita anu tarusakan pulang ini ayat Qur'annya nah. Wa qala ta'ala tatajafa junubuhum 'anil madaji' yad'una rabbahum khaufan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfiqun. Kan ada tarus ininya lah, wa mimma razaqnahum yunfiqun. Fala ta'lamu nafsum ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaa'an bima kanu ya'malun. Surah Sajadah 16, 7, 17. Yang artinya wallahu a'lam. Terangkat lambung mereka anil madaji', dari tempat tidur. Ini sambahyang tahajud maksudnya nih. Maapa mereka ini bermunajat kepada Tuhan mereka dalam keadaan takut dan berharap. Disambung pulang, wa mimma razaqnahum yunfiqun, pas subuh membuat duit kacilingan. Nah, ini dipuji oleh Allah dalam Al-Quran. Disanjung oleh Allah. Apa yang terjadi? Fala ta'lam nafsum ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun. Kada nang tahunya apa nang disembunyikan Tuhan balasan bagi mereka dari berbagai macam kecantikan bidadari. Oh, jadi kada akan pernah jomblo orang nang sambahyang tahajud ini. Di dunia gin kada mau jomblo kena. Oh, ini kada betah terbang. Pokoknya kaya lundu bibinian bini orang nang sambahyang tahajud nini. Kada betah. Tatawaran, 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 tatawaran. Sekalinya rambang mataan akhirnya. Jazaan bima kanu ya'malun, dibalas dari apa yang mereka lakukan. Nah, kawalah kita ini dibalas Tuhan namun kada berbuat apa-apa. Kada ada balasannya. Jadi kita-kita nang ini nah berbuat ngarannya ini nih, ada balasan Tuhan. Percaya aja pian. Ada. Tunggu tanggal mainnya. Dan Allah rahmati kita berataan. Ramadan tahun kaina datang pulang, tapi bukan Ramadan nang ini. Selama matahari masih terbit di ufuk timur, tenggelam di ufuk barat. Tetapi adalah sebuah keniscayaan kitanya masih ada. Ini pertanyaannya. Amun kita ini banyak saudara-saudara kita, jiran tetangga kita yang sudah meninggal, kada ada lagi Ramadan lah, ada tetap nah. Tapi sidinnya dikubur dah. Hah. Makanya ini nah, ini turun gunung nih udah pian. Ini mau kada bapahimatan nih. Jangan kaina udah malam hari raya nyar menangis. Betamuan pulang kalah kita nih Ramadan. Kada boleh itu. Malam hari raya kita dituntut bersukacita. Mun handak manangis nih malam isuk nah. Ini kada udah malam hari raya, pak iyanya udah kaya menyesali bulan Ramadan tuh. Sehari kada puasa. Nah, bila pian royal lawan keluarga, royal lawan anak buah, pabukaan dinyamani, lawan bini rami bulan Ramadan nih, satahunan pacangan rami pian. Tapi bila malam Ramadan nih, bakuncihingan. Maka ada di masigit nang ini nih. Mun ulun tunjuk nih nah, mau nih nah. Cuma kalau pina luput, bulan Ramadan hinggan bakalahi di bini. Mau saku nang badidihim tadi saurang ini. Han, aneh. Makanya jaga banar konstitusi Ramadan nih pian. Makanya Ramadan ini bulan rahmat, bulan ampunan, bulan itqun minan nar. Katahuan banar lawan kada disentuh rahmat, bebuktinya bakalahian. Ini nih harus, ini nih tinggal berapa hari lagi nih? Tinggal, nah, 9 hari aja lagi, kalau sembilan kah? Main. Tahu ai, hitungi ha pian situ. Masya Allah. Allah karim, aija. Kita terusakan pulang nah. Wa qala ta'ala, "Kanu qalilan minal laili ma yahja'un." Mereka-mereka kanu dalam tafsirnya orang-orang yang takwa. Nah, ini memang orang-orang takwa ini. Kanu orang-orang yang takwa, sedikit orang-orang yang takwa ini dari malam itu guring. Nah, ini orang-orang takwa. Ini kanu di sini tafsirnya hada wasful muttaqin. Nah, jadi bila karena tangah malam itu, itu suqus salihin, dalam kitab lain dijelaskan pasar orang-orang saleh. Jadi amun orang itu kada saleh, kada harapan ada di situ. Nang kaya bubuhan pian nih, urang pasar. Bagalut di pasar aja tuh. Urang pasar pang. Coba nang ada nang di sini nah kada urang pasar. Aku jar maningga bulan jar kada suah ka pasar nah. Uma aja urang beubah wahini parkiran. Yo kah jar. Nya kada urang pasar. Ada nang urang pasar nang ini handak ka masigit ya membawa dacing sidin. Urang pasar. Han. Nah, tangah malam itu adalah suqus salihin. Kalau orang itu kada saleh, kada ada tampil tangah malam tuh. Nah, mun di sini ya kalau kompleks ini saleh berataan. Ada gagampangan. Tangah malam kada nang waninya maling di sini. Bangunan berataan orangnya. Ini nang bila kamalingan tuh kalau kada nang bangunnya di kompleks itu nusia. Guring mati berataan. Jadi bagus saja di sini nang paruko, bagus saja. Itu meingari maling, soalnya bila tangah malam batuk sidin. Ya nang anak dibawa ke dokter spesialis macam umur tangah 2 tahun ke spesialis macam-macam, batukan anak. Kada baampihan. Kada ampih jua batuk. Betakun di warung, di urang nyaman banar di pian minta anak handak ampih batuk. Basuh tangan lawan sabun Lux bila handak guring. Dicubakan sidin maka kada ada hubungannya ini kalau nang abah disuruh basuh tangan handak guring. Soalnya kada batuk lagi. Rupanya nang abah ini bakas baruku nang timbaku nang itu manjapai ka susu umanya. Anak manyusu. Nah, ini pang masalahnya. Cuma jangan pang di sini bila ada kakanakan batukan nih sakone jar. Nah, ini nih. Nah, ini anu hiburan mengantuk aja pang nang ini nih. Kan jadi dibasuh bila handak guring tangan tuh nah, kalau pina bakas timbaku maulah anak batuk kaina. Cucuk kada baampihan ke dokter menanambai anak batukan. Wabil ashari hum yastaghfirun. Minimal lah bangun tangah malam nih baca Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta, itu minimal. Kalau perlu astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Kita sudah masuk ke dalam ayat wabil ashari hum. Alangkah bagusnya lagi amun kita Allahu Akbar. Sambil hajat kah. Mudahan Allah rahmati kita berataan. Kemudian wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, "Yanzilu Rabbuna kulla lailatin ila sama'id dunya." Ujar Nabi, Allah ini turun, dalam tanda kutip lah, bukan Allah di atas, bukan Allah ini kada. Ini rahmat Allah ini turun setiap malam ke langit dunia. Kapan? Hina yabqa sulusul lailil akhir, ketika di sepertiga malam. Oh. Makanya Imam Syadzili Ditakuni ulih murid sidin, "Wahai Imam Syadzili, kapan Lailatul Qadar?" Ikam, jar sidin, batakun Lailatul Qadar tu kanapa gerang? Karena malaikat, guru ai, turunan. Ujar sidin, "Sejak kapan malaikat ini kada pernah turun setiap malam?" Anu, guru ai, kada kaitu pang, anu, ampunan Tuhan malam Lailatul Qadar tu ada. Sejak kapan Tuhan kada memberi ampunan setiap malam? Ujar Abul Hasan Asy-Syadzili. Anu, guru ai, anu, inya rahmat Tuhan pang terbuka lebar. Sejak kapan rahmat Tuhan tutup? Nahnu, ujar Imam Asy-Syadzili, Abul Hasan Asy-Syadzili, kami kulla lailah lailatul qadar. Setiap malam bagi kami adalah malam Lailatul Qadar. Kita nih banar ai, nang di Guntung Manggis nih, nang mahadang Lailatul Qadar nih, ini kamaruk. Nah, malam Lailatul Qadar ini, jar Imam Ghazali di kitab I'anatut Talibin, di dalam kitab I'anatut Talibin, ujar sidin, aku sudah masuk laboratorium, Lailatul Qadar ini terjadi apabila ditengok kapan awal Ramadannya. Ini jar Imam Al-Ghazali. Ujar Imam Al-Ghazali, apabila awal Ramadan itu nah hari Ahad atau hari Rabu, awal Ramadan nih hari Ahad atau hari Rabu, maka malam Lailatul Qadar itu akan jatuh di malam 29. Nah, ini kita tadi apa nih? Ahad kalo, nah, ada nang Sabtu kalo ini nih, nah, Ahad. Nah, berarti malam 29 nih. Cuma jangan malam 29 kaina aja. Kada pintar sama sekali nang ini nih. Tatap aja kita, cuman artinya dikuati kaina. Malam 29. Apabila malam Senin 21 kaina, ya apa hari Senin awal Ramadannya nih, ingatakan nih nah, bilanya Ahad atau Rabu, maka malam 29. Bila awal Ramadannya hari Senin, maka malam 21. Apabila hari Selasa lawan Jumat, malam 27. Selasa dan Jumat. Nah, apabila malam apa hari Kamis, maka 25. Bila awal Ramadannya nih hari Kamis. Nah, apabila awal Ramadannya pang hari Jumat, maka malam 23. Nah, kalau hari Sabtu pang, nah, kalau hari Sabtu ini awal Ramadan, apa, malam Lailatul Qadarnya satu riwayat 21 jua. Ini menurut Imam Al-Ghazali. Mudahan kita dapat rahmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada satu riwayat malam 23. Pokoknya kita setiap malam 21 ini sampai akhir, jangan mundur kita. Mudahan kita dapat rahmatnya Allah. Nah, jadi kemudian hatta yabqa sulusul lail akhir. Fayaqulu may yad'uni fa astajiba lahu, ditawari Tuhan, siapa nang berdoa lawan aku di sepertiga malam, ujar Tuhan, aku kabulkan doanya. Oh. Kemudian lagi, may yas'aluni fa u'tiyahu, bila handak minta apa haja lawan aku, aku bari. Wa may yastaghfiruni fa aghfira lahu, siapa minta ampun kepadaku, apapun dosa dan kesalahannya, aku akan ampuni. Kapan ini tawaran Tuhan? Ketika di tengah malam. Tapi amun selama ini kita belum berstatus saleh, kada kawa. Kada kawa. Biar kita bangun jua malam nih, TV nang kita buka, sambahyang kada kawa. Kada kawa. Lain urang pasar, maulah ka pasar. Nah, kecuali kaina ada problem napakah, hanyar maampar ka sajadah. Nah, ya kita nih ada keperluan apakah di pasar, mencari itik sarati kah, hanyar tulak ka pasar. Nah, kemudian rawahu Malik wal Bukhari wa Muslim wa Turmudi wa ghairuhum. Qala Jabir radhiyallahu anhu, sami'tun Nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqul, inna fil laili sa'atan la yuwafiquha rajulun minkum yas'alullah azza wa jalla fiha khairan min amri dunya wal akhirah illa a'tahu iyyah wa dzalika kulla lailah, au kama qal, akhrajahu Ahmad wa Muslim. Rasul bersabda dari Sayyidina Jabir bahwa sesungguhnya di waktu malam itu ada waktu nang tidak menyesuai akan waktu itu seorang laki-laki atau perempuan dari kalian minta kepada Allah pada waktu itu kebaikan dari perkara dunia dan akhirat, kecuali Allah bari langsung kuntat, dan ini setiap malam. Nah, cuman kada tahu nih. Nah, amunnya setiap ini nah kita meminta saban malam batamuan kada bataha. Batamuan satuanya kada bataha. Amun saban malam kita mamair kada bataha, kada mamatuk anakannya nini. Kada bataha pang. Saban malam pian ka warung jablay kada bataha, kada takawin coba kan aja. Saban malam nah banyata kita. Makanya lah pian sambahyang hajat banyata lawan Tuhan. Minta, jangan tasarah pian Tuhan nih. Tuhan kada kaitu. Tuhan nyatakan permintaannya apa. Ud'uni, pintalah. Nah, kaya pian jua nah naik taksi ka Barabai. Betakun lawan supirnya, sampailah ka Barabai? Sampai, ulun handak ka Barabai. Bebuat. Ada ini bebuat ka mana jar supir? Ka mana angin mambawa jar. Diturunakannya pian, kada bataha di Tambak Anyar situ. Ditinggalakannya di warung Aida situ. Nah, amun kita babuat, nah, sampai kah ini ka Barabai kada kah? Tinggal Kandangan aja, aku nah batumbang. Oh, kada, kaina dahulu. Nah, banyata. Banyata. Ulun banyata sebelum sampai hajat nih. Banyata. Kawan ulun bahari banyata jua inya. Banyata. Ulun Tuhan ai nah handak babini nang bungul disa. Oh. Ini nih, kawan sapundukan nih. Ulun tambahiakan mandangar pang ulun, nang lamak mungkal jua, nang lamak mungkal jua tuh ada jar. Dasar banaran bungul disanya diambilnya dan lamak mungkal. Banyata, banyata pian, aduh gampangan. Ada ini kada ada model kaya nang tasarah Tuhan aja, kada mau. Kada mau. Ud'uni pinta, nah minta cuma jangan kanyaringan. Kadangaran kawan kena. Nah, minta aja. Ya Allah, ulun minta rezeki. Apa rezekinya? Umpama duit, duit. Amunnya bini, bini. Amunnya rumah, rumah. Ini bujuran ini. Ya, nano, nah hanyar amunnya pian buai nah. Iya jua nih. Kunci hati laki ulun, jangan sampai ka lain hati selain ulun. Nah, hanyar takbir. Nang laki jua buka kunci ya. Perang di atas langit doanya mana nang paling kabul ini. Kada tahu am ulun nah. Itu Tuhan aja nang manyeliksi lagi ta. Bujur ini pian. Bah, mun ulun lah maanuakan ada maninggal. Bah, ini anu Pak Hanapi tahu kawan ulun ada Udin bagawi di Samsat. Inya ni manyiwa tarus rumah. Eh, suruk dah leh, bah. Iya nah. Manyiwa tarus datang ka rumah ulun. Kaya apa Ustad ulun ni nah. Manyiwa ni lapah. Lapah manyiwa nih rumah. Jar ulun coba ikam sambahyang hajat magrib isya minta rumah. Itu pas inya baangkut manyiwa rumah di Pinos. Penulun tu. Oh, akhirnya digawinya minta rumah. Ulun Tuhan ai minta rumah. Allahu Akbar. Kada lawas berjalan waktu sambahyang hajat inya. Dangsanaknya nang di Pelaihari nukar rumah di Garden Hasana. Nah, guringi haja rumahku nih. Salawas ikam mampu, kada basisiwaan. Nah, lalu ulun baangkut ke situ, ulun ilangi, anu, dapat pang rumah kamu dah, kada manyiwa lagi aku. Tapi ampun kakak, jar ulun rumah saurang tambahi pulang. Tadi minta rumah aja, tatinggal saurangnya. Hah? Sambahyang hajat pulang, minta rumah saurang pulang. Nah, akhirnya ada di Jalan Guntung Alaban situ, di masuk Cempaka ngarannya. Nah, urang manawari rumah 75 juta. Baisi duit waktu itu inya 25 juta. Kayapa ini? Bolehlah bautang di bank, boleh jar ulun. Ikam handak ampih kah bagawi? Kada. Nah, ikam maambil upah badahulu, bagawi inya kaina. Akhirnya ditukarinya rumah itu. Baisi am dah. Mbah itu napa jar ulun, ampih kah ikam sembahyang hajat? Kada. Aku handak minta mutur pulang. Oh. Mau kada baampihan sakalinya. Allah. Akhirnya dapatnya Avanza. Jar ulun minta mutur, ikam jangan halang, nang kuyak kartas. Iya, artinya. Jadi sebelum takbir nih, ya Allah, dengan sembahyang hajat ini ulun minta mutur Avanza nang kuyak kartas. Allah, ai lawan Tuhan meminta, lawan manusia nang kada boleh. Sakalinya kawa pulang nukar, ulun bailang ka rumah. Bailang ka rumah, jarnya nih, anu kam handak kujual jar rumah nih, parkir muturku kada kawa. Allahu Akbar, malarar kalinya. Manusia nang ini sakalinya. Cuma ulun takurihing aja, jar ulun, ikam jangan dijual lagi rumah nih, kecuali harganya 350 juta. 350 juta, meninggal pang urangnya udah, jangan anu, mengkonfirmasi pian kawa nah. Mau jar, kada masuk akal, 350, kada jar ulun, ulun muar jua. Sakalinya pian, subhanallah, kakanakan urang Samarinda handak sakulah di Martapura, handak mancari rumah. Takujuk bapandir lawan inya, jarnya 350 juta rumah ulun ni ulun jual, langsung jadi. Ayo pian. Mbah itu ulun jual, pas jar pian 350 juta. Kamana ulun ni mancari rumah? Nah, iya am jar ulun ya. Jar ulun amun kada harga 350 juta, jangan ditukari rumah kena. Mampah ka mana? Jangan ka Loktabat jar ulun. Kaina ikam tatabat. Padahal tu mati ulun ka Loktabat parak ka Banjar. Makin layau ini. Mampah ka mana? Mampah ka Sungai Besar jar ulun. Karena sungainya udah, sungai ini besar ini, macam-macam iwaknya di situ. Ada karandang, Sungai Besar. Macam kan kampung ini menentukan ngaran ini pian. Bujur nah. Makanya kenapa jadi sugih-sugih di situ nah. Karena kampungnya ngarannya anak bin duit, bin uang. Nah, iya makanya pian, makanya harus pian ni memilih kampung ni ngarannya dulu. Jangan asal aja. Ada ini napa? Sungai, sungai. Aduh, Sungai Ulin. Nah, kada tapi maju. Sungai Ulin lawan Sungai Besar maju nang mana ya? Makanya di sini kenapa bagalar Guntung Payung? Karena banyak isinya nang mamayungi negara berataan. No, ini mauk banar ini nah. Aduh, hehe. Akhirnya batamuan Sungai Besarnya rumah pas harganya 350 juta. Sambahyang hajat, boy, jadi pian nah banyata. Bujuran nah. Ulun kada pernah kada banyata hajat nih. Mun handak duit, duit ulun sambat. Bang. Ulun Tuhan nah handak duit nah. 25 juta. Ulun handak maulah anu, Allahu Akbar. Puntan Tuhan eh. Oh, dasar banaran pian. Ada ini kada, tasarah pian aja, pian mah tahu Tuhan ai. Musti ini lain kelas. Nang قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري, itu lain makam. Makam kita ini banyata. Amun handak tulak haji, banyata minta tulak haji. Amun handak manaiki haji, banyata meminta handak manaiki haji. Wallahu a'lam bisawab. Mudahan kita kabul hajat berataan. Ini terakhir pertemuan kita di Ramadan. Mudah-mudahan bulan Ramadan tahun ini benar-benar mengeluarkan kita semua menjadi hamba Allah yang muttaqin. dan mudah-mudahan semua kita menjadi hamba Allah yang muttaqin, segala hajat dikabulkan Allah, segala urusan dimudahkan Allah, disehatkan badan, dipanjangkan umur dalam kesehatan keafiatan yang sempurna, dalam taat ibadah kepada Allah, dan mudah-mudahan pertemuan kita ini, iktikaf kita ini menjadi asbab semua anak cucu keturunan kita menjadi hamba Allah yang salihin dan salihat. Amin. Allahumma amin. فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. فيا أيها المشتاقون إلى رؤية جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. والله أعلم بالصواب. Mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah karim.